Ekali ma ward ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmaweta kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe na thĩna wa kĩw'ũ vandũ va mbee wa mwei ũmwe yu, vala tũtangi twa kĩw'ũ twĩthĩĩtwe twĩ tũvinge nũndũ wa ũkosa kĩw'ũ, na kĩla kyumaa silanganĩ wa Kĩambere ũla wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti ya Embu, mailasimĩka kũtambũka mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ. MCA wa ward ĩĩ, Titus Kasinga, aineena nĩwamenda kana nĩwawenda kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ Kimawasco wĩkĩĩthye kana ene nthĩ aa nĩmakwata kĩw'ũ mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Lina Mũsangi na kĩĩo kya ene nthĩ ma Mumonĩ. Amwe ma ene nthĩ moneena na kameme kaa nĩmaelesya kana mũuo wa kĩw'ũ ta wĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ kya Mumonĩ kwa ilungu iasa, vala kũndũ kwingĩ kwa kũtava kĩw'ũ ta katangi ka kĩw'ũ ka Ĩthing'ĩli, Ngaka Yakwa, Nyamanzei, Katambauku, Kathumulanĩ, Nguku, Ngutani, o vamwe na tũtangi tũngĩ ta twĩthĩĩtwe tũvingĩtwe nĩ kũa kĩw'ũ. Na mĩtũngi ĩĩ yamina kyumwa kĩmwe na nusu vaa tweteele kĩw'ũ. Tũthĩnie kĩw'ũ twakola itũũkw'a imwe nyalo. Ĩĩ. Yu tũmanthie ũndũ ũla mũtwĩka, twetewe kĩw'ũ twĩkathele. Ngũthĩnĩ twĩvika, ita kinya takwa ndivika ĩthũi. Nĩkw'ĩe o vaa mũsyĩ mĩnyalo. Ĩĩ, twetewe kĩw'ũ, kweta yu aũme twetewe kĩw'ũ. Tũvingũĩwe kĩw'ũ kũla kĩĩ twetewe iveti ngũũ kyũthela. Ĩĩ, ila itatonya kũthi. Ũneena MCA wa ward ĩĩ, Titus Kasinga, nĩwaweta kana thĩna ũũ ta wĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ kwa ĩvinda ĩasa ũtũla mũtĩ kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Kĩambere, Kimwasco. Aa twĩ kioskinĩ kya Kanzerũ, na ward ya Mumonĩ nĩyĩthĩĩte ĩtakwatĩte kĩw'ũ kana ĩteũkwata kĩw'ũ kwa ĩvinda yaasa. Vaa tũũngamĩte katika kioski kĩno, na mĩtũngi ĩno tũsyaisye vaano ĩthĩĩte ĩ vaano kĩlungunĩ kya zaidi ya mwei ũmwe. Na nĩ kĩndũ kya kũsumbũa ngoo sitũ ithyĩ ekali ma Mumonĩ. Ĩla pipeline ĩla yumĩte kĩw'ũ Kĩambere ĩvĩtũkĩlĩte katika ward ĩno, ĩndĩ tũyĩũkwata kĩw'ũ. Kasinga nĩwaweta mathĩna aa ma kĩw'ũ ta mengĩvie kĩĩ ũkũlya kambuni ũũ wa Kimwasco ũthũi mũka ũliku no kana mwene nthĩ akwate kĩw'ũ. Vai kĩtumi kĩnaumw'a so far kĩla twĩsĩ kĩseo kwa kwĩthĩa tũtakwatĩte kĩw'ũ teka kwĩwa kana nĩkũnethĩie na thĩna ĩvinda ĩla kũnethĩie na ũnyivu wa sitima Kenya ngima. Ĩndĩ o na ũnyivu wa sitima ũtethĩĩte kw'o Kenya ngima, andũ ma Mumonĩ mainakwataa kĩw'ũ. Nenda ũkũlya ũũngamĩi wa Kimwasco masisye methĩe matonya kwĩka audit ũsambasa wa kĩw'ũ. Nĩtwĩthĩie na mathĩna maingĩ matakũeleeka, na no mbaka andũ maitũ maatavw'a nĩkĩ mateũkwata kĩw'ũ. Kavindanĩ kaa nĩwaweta ekali ala monthe mekwatasya kĩw'ũ kĩĩ kya Kĩambere ta methĩĩtwe na thĩna ũũ wa kĩw'ũ wĩ o va mũsyĩ wa Mwingĩ. Katika area ĩno ya, kana ward ĩno ya Mumonĩ, kwakwa mũsyĩ kwĩvo kũingwa kĩw'ũ. Na nĩenda ũkũlya, ethĩwa nĩ mbesa Kimwasco mate nasyo, mawesa matonya kũweta. Ethĩa nĩ mĩveleki mĩtonyekangu matonya kũweta. Ethĩa nĩ mbili ya sitima mataĩvĩte matonya kũweta. Twĩtonya kũendeea kwĩkala katika kĩvindu, tũteũtavw'a mavata, mathĩna ala methĩĩte makũmbĩlĩte ũsambasa ũno wa kĩw'ũ, na vate kĩtumi. Andũ ma Mumonĩ, na nĩnĩsĩ kwa large extent, andũ ala me ngalĩko ĩno ila ingĩ manyusaa kĩw'ũ kya Kĩambere me na mathĩna, nĩtũũmbana vandũ vamwe nĩ kana tũnengwe ũsũngĩo ũla waĩlĩkĩte ethĩa Kimwasco maikũelesya maũndũ ala mekw'o. Kũvikĩa vu, naneena na MD wa Kimwasco, nũnambĩie mathĩna ala mekumbĩlĩte no asu maũndũ ma sitima. Ĩndĩ vaitonya kwĩthĩa mwei nongĩ nĩ mathĩna ma sitima, vaitonya kwĩthĩa mwei nongĩ andũ mayũkwata kĩw'ũ na mayũtavw'a nĩkĩ. Nĩtũnengwe ũsũngĩo kana tũnengwe kĩw'ũ, andũ ma Mumonĩ nĩmanoie nĩ kwĩkala mate na kĩw'ũ. Kũripoti Evelyn wa maũvoo kuma Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.